Táimid anseo i gContae an Chabháin ar Loch Uachtair agus tugadh Breifne ar an gceantar seo, ceantar a chuimsíonn Contae Liatroma agus Contae an Chabháin. Agus ina theannta sin tugadh Garbhshrian Chonnacht ar an gceantar seo freisin toisc go raibh an ceantar chomh garbh agus chomh sléibhtiúil sin. Lonnaigh treabh darbh ainm Uí Bhriain i mBreifne anseo thart ar an 8ú céad agus b'iad muintir Rathaille agus muintir Ruairc a d'aoisigh sa mheánaois déanach. Agus is cosúil go raibh aighneas síoraí idir an dá dhream sin agus tá neart tagairtí dóibh sna hannála a bheith ag marú a chéile. Ach mar thoradh ar chath a troideadh idir muintir Raghallaigh agus muintir Ruairc thart ar 1256, Roinneadh Breifne ina dhá leath, so dhá ríocht a bhí ann, mar atá, Breifne Uí Ruairc agus Breifne Uí Raghallaigh. Ansin an t-ainm féin, Breifne, tugann an foirceann NE atá leis le fios go mb'fhéidir gur ainm treabhchais atá i gceist. ach níl aon fhianaise ann ach gur baineadh úsáid as an ainm sin don dúiche seo. Táimid ar an oileán anois. Tugtar Cloch Loch Uachtair ar an gcaisleán seo agus tá sé díreach cosúil leis na caisleáin eile a bhí ag na teaghlaigh éagsúla, muintir Ruairc agus muintir Raghallaigh ar fud Bhreifne. An ceann áirithe seo, ciallaíonn cloch, ciallaíonn sé cloch nó ciallaíonn sé foirgneamh déanta as cloch, agus uachtar, ciallaíonn sé deisceartach. Agus scéal mar gheall ar duine de na Raghallaigh sin, Pilib Ó Raghallaigh, sna 1360idí, is cosúil gur cuireadh i ngéibheann anseo é, agus nach raibh le n-ithe aige ach punann coirce agus cupán uisce in aghaidh an lae, so b'in an méid a bhí aige, agus dá bharr sin, deirtear go raibh air a mhún féin a ól. So, rud nach raibh ró-taitneamhach. Ba ghnách le teaghlaigh iomráiteacha Bhreifne a bheith ag maireachtáil i dtír-raon mar seo, droimníní, drochaimsir, crainn agus mar sin. Tá an dá logainm, Teallach Eachach agus Teallach Ghairbhí. Béarlaítear iad sin mar Tully Haugh agus Tullygarvey. Agus tá dhá mhír sa dá logainm sin. An chéad cheann, teallach. Is ionann í sin ó thaobh brí de agus teaghlach, ciallaíonn sé dream daoine. Agus is cosúil go bhfuil an mhír sin níos coitianta i logainmneacha an Chabháin ná in aon chontae eile sa tír. Ansin an dara mhír, ainm pearsanta atá ansin, tá Eochaidh agus Gairbhí. agus tá na hainmneacha sin le fáil i nginealach Uí Bhriain Bhreifne. Ceann de na logainmneacha a luaigh mé ansin, Teallach Dhúnchada, Béarlaítear é sin mar Tullyhunco, agus sampla an-spéisiúil é sin de na bealaí aisteacha a bhí acu chun logainmneacha na Gaeilge a Bhéarlú.